Talent here. This is Rockabilly Rhythms on KTRN Wichita Falls. And next, we got Gun Rex, very own Wildland. With a lot on my mind, and I'm looking for me a woman, but she's mighty hard to find. Lord, my country cousin, check the hottest spots in town. Oh, that little bit of woman. Well, give me the gore details. Son number one. It's a goddamn massacre, huh? Never know. Tanto al ranger tejano coleccionista de gafas como a su hijo número uno ya los habíamos visto en el segundo vértigo que Liliana dedicara al filme Deadpool. El nombre del ranger es Ed McGrown y también aparece en las películas Natural Born Killers y From Dusk Till Dawn. La primera dirigida por Oliver Stone, la segunda por Robert Rodriguez, ambas escritas por Quentin Tarantino. Quentin dirigió Death Proof, además de la cinta que hoy propongo. Ah, y la canción que sonaba en la radio es la misma que tengo de fondo ahora, That Certain Female. Todo un clásico del requete crudo rockabilly de la urbe de Memphis, Tennessee, en la voz de Charlie Feathers. Who's Brian? Don't know. The name on the marriage certificate is Arlene Machiavelli. That's a fake. We've all just been calling her the bride on account of the dress. He didn't tell her she was pregnant. Man, that'd be a mad dog. She'd have got a damn good-looking guy like that in the head. Look at her. Hay-colored hair. Big eyes. She's a little blood-spattered angel. Son number one? Yeah. This tall drinker, cocksucker ain't dead. Otro que hemos presentado varias veces es al compositor Bernard Herrmann. Remítanse a las emisiones que Lily dedicó a las películas Vértigo y Psycho, ambas dirigidas por Alfred Hitchcock, y también a una que yo misma dediqué, Taxi Driver de Martin Scorsese. Hoy de Herrmann les traigo Twisted Nerve, el nervio retorcido. A esa novia hay que liquidarla. Bienvenidos a Vértigo. No al de Hitchcock, al de nosotros. De una vez y por todas, sugiero que veamos cómo llegó a semejante condición comatosa. O sea, es obvio que fue baleada durante su boda. Me refiero a quién lo hizo y por qué. Sobre todo quién, por el momento. ¿Qué?
Hello, kiddo. Hello, Will. Escuchaban Il Tramonto, El Ocaso, tierna pieza compuesta por el maestro Ennio Morricone para el filme Western Spaghetti rodado por Sergio Leone en 1966, Il Buono, Il Bruto, Il Cattivo, El Bueno, El Malo y El Feo. Sergio aún no tiene su vértigo, pero la música de Ennio sí la hemos oído en dos o tres. ¿Recuerdan Le Grand Scholaire de l'Art de Ton Corps y Django Unchained? De hecho, Django Unchained fue dirigida también por Quentin. Oh, yes. Thank you. Constataron ya la conveniencia de revisitar algunos vértigos anteriores, tanto míos como de Liliana, para desentrañar ciertos guiños culturales y estéticos de mi propuesta de hoy. Tengan en cuenta que Tarantino es un cinéfilo y melómano empedernido. Find me sadistic. You know, I'll bet I could fry an egg on your head right now if I wanted to. No, kiddo. I'd like to believe you're aware enough, even now. Know that there's nothing sadistic in my actions. Or maybe towards those other jokers. But not you. No, kiddo. At this moment, this is me and my most masochistic. Bill, it's your baby. Todo comenzó por el diseño del personaje de la novia, idea de Quentin, complementada por la actriz Uma Thurman. Ambos son muy amigos desde el rodaje de Pulp Fiction, por más que él continúe enviando sicarios con la única misión de asesinarla. Hello, Bill. Elle, you're going to abort the mission. We owe her better than that. Oh, you don't owe her. Will you keep your voice down? You don't owe her. May I say one thing? Speak. You all beat the hell out of that woman, but you didn't kill her. And I put a bullet in her head, but her heart just kept on beating. Now, you saw that yourself with your own beautiful blue eye, did you not? We've done a lot of things to this lady. And if she ever wakes up, we'll do a whole lot more. But one thing we won't do is sneak into her room in the night like a filthy rat and kill her in her sleep. And the reason we won't do that thing is because that would lower us. Don't
Don't you agree, Miss Driver? Affirmative. Bye-bye. Thought that was pretty fucking funny, didn't you? Word of advice, Ted. Don't you ever wake up. Y hasta aquí Vértigo. Esta fue apenas la primera de cuatro emisiones que dedicaré a Kill Bill, justo en el cruce entre el cine de Quentin Tarantino y la música. Hoy me despido con una canción de Sonny Bono, el exmarido de la cantante Cher. Es la misma canción con que inicia el filme. Ya Liliana nos había deleitado con una versión en italiano en la voz de Dalida en la segunda emisión de Vértigo cuando nos propuso Los Amores Imaginarios de Javier Dolan, ¿se acuerdan? Hablando de memoria, ¿recuerdan que hace unos meses escuchamos cantar a la hija de Frank Sinatra en el Vértigo de Full Metal Jacket de Kubrick? Pues ahora la volverán a oír, en este caso interpretando la canción de Sonny Bono, Bang Bang, My Baby Shot Me Down, Nancy Sinatra. ¡Chao!